Тусхай табисууртай һүзэгтэн гэжэ угсаатанай уг гарабал. Һуудал байдал болон зүүн зүгэй оронуудые шэнжэлэгшэ Гомбожаб Цыбикович Цыбиковые нэрлэдэг. Шэтын оршуулай гимнази дүүргэһэн эгээ түрүүшын буряад. Һүүлээрнь Санкт-Петербургын зүүн зүгэй ехэ һургуули дүүргэжэ, тэрэ Түбэд орон руу өөрын суута аяншалга эхилһэн түүхэтэй. Буряад Уласай Үндэһэтэнэй номой һанда энэ суута хүнэй дурасхаалда зорюулагдаһан лекци үнгэрөө. Мүнөөдэр бидэ энэ хизаар ороноо шэнжэлгын таһагай ажалшад 150 жэл, Гомбожаб Цыбиковай 150 жэлэй ойдо зорюулагдаһан хэшээл үнгэргөөд байнабди. Энэ манда мүнөөдэр 54-дэхи һургуулиин үхибүүд ерээ. Тиигээд Гомбожаб Цыбиковмнай ехэ эрдэмтэн, үхибүүдэмнай мэдэжэ, үзэжэ ябаха ёһотой гэжэ бидэ һананабди. Улаан-Үдэ хотын 54-дэхи һургуулиин һурагшад энэ хэмжээ ябуулгада хабаадаа. Гол үндэһэн хүдэлмэринүүдыень болон эрдэмтэнэй һонирхолтой намтарынь хуудаһануудые хизаар ороноо шэнжэлгын болон библиографиин түбэй суг ажалшад хөөрэжэ үгөө. Тиихэдэ үшөө тусхай даабаритай «Һүзэгтэн» гэһэн фильмын хэһэг харуулагдаһан байна. Гомбожаб Цыбикович тухай лекци уншагдаа, номой санай ажалшад үхибүүдтэ харуулаа. Тиихэдээ олон номнуудтань танилсаһан байна. Гомбожаб Цыбикович хадаа энэ грамматикын талаар ехэ нүлөө оруулһан, мүнөө номой сангай ажалшан хэлэхэдээ хэлэнэ, гурба дахин энэ ном хэблэгдээд гараһан байна. Гомбожаб Цыбикович Цыбиковэй 150 жэлэй ойн баярта зорюулагдаһан хэжээл үнгэргэхэдөө, һургуулиин үхибүүдтэ буряадай суута эрдэмтэдэй намтараар һонирхол үүсхэнэ. Жаргал Лайдапова, Чингис Хамагаев, Буряад ТВ.